Dans le silence sacré de l'aube naissante, alors que le monde sommeille encore, je viens à toi, mon Dieu. Le premier souffle du jour est une invitation à la prière. Les premières lueurs sont une promesse de ta fidélité. Je me présente devant ta face avec un cœur ouvert et une âme assoiffée. Cet instant suspendu est un sanctuaire que je bâtis pour toi. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveillent et des tourments du quotidien qui m'attendent, je choisis de commencer par toi. Je te consacre les prémices de cette journée. Je te dédie mes premières pensées, mes premières paroles. Que ce temps passé en ta présence soit une ancre pour mon âme. Qu'il soit la forteresse dans laquelle je me réfugierai tout au long des heures à venir. Viens, Seigneur, et remplis cet espace de ta paix. Viens et fais de ce moment un dialogue intime entre ton cœur et le mien. Ô Éternel, je viens à toi, comme David autrefois, l'âme fatiguée et les os troublés. Mon cri monte vers toi depuis les profondeurs de mon être. Je t'implore, selon les mots du psaume 6, Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, car je suis sans force. Guéris-moi, car mon âme est toute troublée. Je ne viens pas avec ma propre justice, mais avec ma vulnérabilité. Je m'appuie sur ta miséricorde infinie. Tu es mon berger, et je ne manquerai de rien. Tiré du psaume 23, verset 1. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Tu me diriges près des eaux paisibles. Aujourd'hui encore, je te demande de restaurer mon âme. Je choisis de demeurer sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Tiré du psaume 91, verset 1. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Ta présence est mon sanctuaire. Ta parole est ma lumière. Ton esprit est mon guide. Invoquer ton nom, c'est déjà trouver un abri sûr. C'est placer ma journée sous le sceau de ta souveraineté. C'est déclarer que tu es le commencement et la fin de toute chose dans ma vie. En ce matin nouveau, je te demande ta protection divine, ô Père Céleste. Le monde est rempli de pièges visibles et invisibles. Des dangers que je connais et de ceux que j'ignore. Je te prie de déployer tes anges autour de moi. Qu'ils campent autour de ma maison, de ma famille, de mon lieu de travail. Sois mon bouclier et ma haute retraite. Comme il est écrit, il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Tiré du psaume 91, verset 4. Que cette promesse soit une réalité tangible pour moi aujourd'hui. Protège mes pensées de l'anxiété et du mensonge. Garde mon cœur de l'amertume et de la colère. Préserve mon corps de l'accident et de la maladie. Que chaque pas que je fais soit guidé et sécurisé par ta main puissante. Je marche non par la vue, mais par la foi en ta protection infaillible. Tu es le gardien d'Israël, celui qui ne sommeille ni ne dort. Veille sur mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais. Je te prie pour la victoire sur mes propres faiblesses, Seigneur. Tu connais les batailles qui se livrent dans mon cœur, la procrastination qui vole mon temps et mon énergie, le doute qui paralyse mon élan et ma foi, la peur de l'échec qui m'empêche d'oser, l'impatience qui trouble ma paix intérieure. Je ne peux vaincre ces géants par mes propres forces. Mon âme est fatiguée de lutter, comme le psalmiste le disait. J'ai besoin de ta force qui s'accomplit dans ma faiblesse. Viens, Esprit Saint, et remplis-moi de ton pouvoir.
Accorde-moi la discipline de l'esprit. Donne-moi le courage de faire face à mes peurs. Rends-moi patient et persévérant dans l'épreuve. Que je puisse dire avec l'apôtre Paul, « Je puis tout par celui qui me fortifie », tiré de l'Épître aux Philippiens, chapitre 4, verset 13. Que cette journée soit marquée par des victoires intérieures, petites et grandes, qui glorifient ton nom. Je dépose à tes pieds mes activités professionnelles. Dans un monde de compétition, de pression et de stress, je te demande d'opérer des miracles. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Fais tomber les obstacles qui semblent insurmontables. Donne-moi la sagesse pour résoudre les problèmes complexes. Accorde-moi la créativité pour innover et apporter de la valeur. Fais de moi un instrument de paix au milieu des tensions. Permets-moi d'être une lumière dans mon environnement de travail. Que mon intégrité et mon excellence reflètent ta gloire. Je prie pour des percées financières et des opportunités inattendues. Là où les ressources manquent, sois ma provision. Là où la confusion règne, sois ma clarté. Je m'attends à toi, Dieu des miracles. Fais de cette journée de travail un témoignage de ta puissance agissante. Père, je te prie pour la guérison de mon corps. Le psaume 6 dit « Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. » Je te présente ma fatigue, mes douleurs, mes maux chroniques. Chaque cellule de mon corps est l'œuvre de tes mains. Je te demande de la restaurer et de la renouveler. Fais couler ta vie divine dans mes veines. Chasse toute maladie, toute inflammation, toute faiblesse. Que ton souffle de vie revigore mon être tout entier. Je déclare que par tes meurtrissures, j'ai été guéri. Tiré du livre d'Ésaïe, chapitre 53, verset 5. Je reçois cette promesse par la foi ce matin. Donne-moi la sagesse de prendre soin de ce temple qu'est mon corps. Guide-moi dans mes choix alimentaires et mon hygiène de vie. Que ma santé physique soit un témoignage de ta bonté. Au-delà du corps, je te prie pour la guérison de mon âme. Mon âme est souvent troublée, Seigneur, par les blessures du passé qui ressurgissent, par les angoisses du futur qui m'assaillent, par le poids de la culpabilité ou du regret. Viens, divin consolateur, et panse les plaies de mon cœur. Lave-moi de tout ce qui me souille. Libère-moi des chaînes invisibles qui m'entravent. Restaure en moi la joie de ton salut. Remplace mon anxiété par ta paix qui surpasse toute intelligence. Que les eaux amères de mon âme soient adoucies par ta présence. Tu es le Dieu qui restaure. Tu transformes les lieux déserts en jardins florissants. Fais ce miracle en moi aujourd'hui. Que mon visage reflète la sérénité qui vient de toi. Je te confie ma famille et mes relations. Chaque interaction est une occasion de donner ou de recevoir. Je te demande de me remplir de ton amour, de ta patience et de ta grâce. Aide-moi à être un conjoint aimant, un parent sage, un ami fidèle. Donne-moi des paroles de réconfort pour ceux qui souffrent. Donne-moi le discernement pour conseiller ceux qui sont perdus. Protège mon foyer de la discorde et des conflits. Que notre maison soit un havre de paix, un lieu où ta présence est honorée. Guéris les relations brisées dans ma famille élargie. Rétablis la communication là où il y a le silence. Apporte la réconciliation là où il y a l'offense. Fais de moi un artisan de paix, à l'image de ton Fils Jésus.
Seigneur, accorde-moi la délivrance des schémas de pensée négatifs. L'ennemi de mon âme aime semer le mensonge dans mon esprit. Des pensées de dévalorisation, de désespoir, de jugement. Je choisis ce matin de renouveler mon intelligence par ta parole. Je revais le casque du salut pour protéger mes pensées. Je prends l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Je renverse les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Christ. J'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ, tirée de la deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 10, versets 4 et 5. Remplis mon esprit de ce qui est vrai, de ce qui est honorable, de ce qui est juste. Que mes pensées soient un parfum agréable devant toi. Je prie pour une provision miraculeuse pour tous mes besoins. Ton nom est Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu habilles les lys des champs et tu nourris les oiseaux du ciel. À combien plus forte raison prendras-tu soin de moi, ton enfant? Je te présente mes besoins financiers, matériels, émotionnels. Je dépose à tes pieds mes factures, mes dettes, mes inquiétudes. Je crois que tu es capable de faire infiniment au-delà de ce que je demande ou pense. Ouvre les écluses des cieux et déverse sur moi ta bénédiction. Apprends-moi à être un bon intendant de ce que tu me confies. Donne-moi un cœur généreux, prompt à partager. Que je ne sois jamais esclave de l'argent ou du manque. Ma sécurité ne réside pas dans un compte en banque, mais en toi seul. Accorde-moi, ô Dieu de toute sagesse, le discernement pour cette journée. Je serai confronté à des choix, petits et grands. Des décisions qui pourraient impacter mon avenir et celui des autres. Je te demande de guider mes pensées et mes pas. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Tiré du livre des Proverbes, chapitre 3, verset 5. Je m'abandonne à ta direction. Parle à mon cœur par ton esprit. Éclaire mon chemin par ta parole. Ferme les portes qui ne sont pas de toi. Ouvre celles qui mènent à ta volonté parfaite. Aide-moi à distinguer la vérité du mensonge. Donne-moi la prudence face à la tentation. Que chacune de mes décisions aujourd'hui soit alignée avec tes plans pour ma vie. Seigneur, je te prie pour la restauration de ma passion spirituelle. Parfois, la routine et les soucis de la vie étouffent le feu en moi. Mon cœur devient tiède, ma prière mécanique. Je crie à toi comme le psalmiste, rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Tiré du psaume 51, verset 14. Ravive la flamme de mon premier amour pour toi. Donne-moi une soif nouvelle de ta parole. Rends-moi sensible à la voix de ton esprit. Que ma relation avec toi ne soit pas une religion, mais une romance divine. Remplis-moi d'un zèle nouveau pour ton royaume. Montre-moi comment te servir et être un témoin de ton amour. Que ma vie entière soit une adoration qui monte vers toi. Donne-moi la force de persévérer face à l'adversité. Cette journée aura son lot de défis, d'oppositions, de frustrations. Je ne demande pas un chemin sans obstacles. Je demande la force de les surmonter. Je demande la patience de supporter les épreuves. Je demande la foi de croire que tu es avec moi dans la fournaise. Tu n'as pas promis de nous épargner les tempêtes, mais tu as promis d'être avec nous dans la barque. Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi. Tiré du livre d'Ésaïe, chapitre 43, verset 2. Que cette promesse soit mon encre. Que
Que la joie de l'Éternel soit ma force. Que chaque épreuve devienne une occasion de voir ta gloire se manifester. Transforme mes obstacles en tremplin. Je te demande un miracle de faveur divine dans mes interactions. Que ta grâce m'accompagne partout où j'irai. Que je trouve faveur auprès de mes supérieurs, de mes collègues, de mes clients. Que les cœurs endurcis s'adoucissent à mon contact. Que les portes fermées s'ouvrent devant moi. Joseph a trouvé faveur dans la maison de Potiphar et même en prison. Esther a trouvé faveur aux yeux du roi. Daniel a trouvé faveur auprès des chefs. Je te demande cette même faveur surnaturelle. Non pour ma propre gloire, mais pour que ton nom soit glorifié. Que les gens voient en moi quelque chose de différent. Qu'ils voient ta bonté, ta paix, ton amour à travers moi. Fais de moi un ambassadeur de ton royaume. Aujourd'hui, je choisis de marcher dans la lumière et la vérité. Protège-moi de l'influence des ténèbres. Garde-moi de toute forme de compromis avec le mal. Que mes paroles soient vraies et bienveillantes. Que mes actions soient justes et droites. Que mon regard reste fixé sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi. Aide-moi à être sel et lumière dans un monde qui en a tant besoin. Que ma vie soit un reflet, même imparfait, de ta sainteté. Donne-moi le courage de défendre ce qui est juste. Donne-moi l'humilité de reconnaître mes torts. Que je marche dans l'intégrité de mon cœur. Que l'esprit de vérité me guide en toutes choses. Que ta lumière dissipe toutes les zones d'ombre en moi et autour de moi. Enfin, Père, je te prie pour le miracle d'un cœur reconnaissant. Il est si facile de se concentrer sur ce qui manque, sur ce qui ne va pas. Mais ce matin, je choisis la gratitude. Je te remercie pour le souffle de vie. Je te remercie pour le toit sur ma tête. Je te remercie pour la nourriture sur ma table. Je te remercie pour ta présence fidèle à mes côtés. Je te remercie pour le don de ton Fils Jésus, qui est le plus grand miracle de tous. Ouvre mes yeux pour voir les innombrables bénédictions qui m'entourent. Que la reconnaissance soit la mélodie de mon cœur tout au long de cette journée. Qu'elle soit une arme contre le découragement et la plainte. Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Tiré de la première épître aux Thessaloniciens, chapitre 5, verset 18. Je reçois cette parole et je la mets en pratique dès maintenant. En réfléchissant à ces prières, je comprends que ma journée ne dépend pas de mes forces. Elle ne dépend pas des circonstances extérieures. Elle dépend de ma connexion avec toi. Chaque aspect de ma vie, du plus spirituel au plus matériel, est sous ton regard. La victoire ne signifie pas l'absence de combat. Elle signifie combattre avec toi à mes côtés. Le miracle n'est pas toujours un événement spectaculaire. C'est souvent ta main discrète qui guide, protège et pourvoit au moment parfait. Je dois donc apprendre à te voir dans les petites choses. Dans un sourire échangé, dans un problème qui se résout, dans une force renouvelée. Je m'engage à porter cette conscience de ta présence dans chaque heure. Quand l'anxiété montera dans le métro, je me souviendrai de ton abri. Devant un dossier complexe, je me rappellerai ta sagesse. Face à une parole blessante, je puiserai dans ton pardon. Cette prière n'est pas une liste de souhaits. C'est un acte de dépendance et de confiance.
Ainsi, ô mon Dieu, je dépose à tes pieds cette journée qui commence. Je te la remets entièrement, avec ses joies et ses peines. Je te confie mes batailles, attendant ta victoire. Je te présente mes impossibilités, espérant tes miracles. Je me place sous ta protection divine et absolue. Mon âme, autrefois troublée comme celle de David, trouve maintenant le repos en toi, car tu as entendu la voix de mes supplications. Tu as accueilli ma prière, tirée du psaume 6, versets 9 et 10. Je marche donc avec une assurance renouvelée. Ma confiance n'est pas en moi-même, mais en toi, le rocher des siècles. Merci d'être le Dieu qui écoute, qui agit et qui aime. Je te donne toute la gloire, l'honneur et la puissance. Que la grâce souveraine de notre Seigneur Jésus-Christ t'enveloppe. Qu'elle soit une source de force dans ta faiblesse. Que l'amour inconditionnel de Dieu le Père remplisse ton cœur. Qu'il te rassure sur ton identité et ta valeur. Que la communion intime du Saint-Esprit t'éclaire et te guide. Qu'il soit ton conseiller, ton consolateur et ton défenseur. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde tes pensées. Que les anges du ciel veillent sur chacun de tes pas. Que la faveur divine t'ouvre des chemins inattendus. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.